Lõuna-Eestis pidavat maitsev toit olema. Ja et selles veenduda, sõitsin 270 kilomeetrit rattaga ja jõudsin Rõugesse, otse põllule. Vaata, siin on ju see poeg küljes. No, see on jah sõbraga. See on sõbraga porgand. Palju selliseid sõpru on sul porgandite hulgas või? No, nad ikka, kui on ilusti arvendatud, siis ei ole väga palju, aga eks nad ikka trehvab ikka, jah. Et eks nad tahavad siin omasoodu kasvada nii, nagu neile parem on. Ma saan aru, et siin, kus me oleme praegu? Mis talus? Alt-Lauri talus. Alt-Lauri talus, jah. Ja põllu peal kasvavad porgandid, nagu me nägime, seal kasvavad kapsad, mida kõike veel. Ja kõik need asjad. Ja kapsaid on meil isegi kuskil, ütleme, erinevaid sorte liike kokku päris palju, et siin on natuke värvide ja nende erinevate kõrgustega näha ka, et nad on niimoodi natukene huvitavalt istutatud, et siis on hästi paistab välja see, et nad on erinevad. Mahe on ju sinu sõna. Mahe on see põld siin. See on kasvatatud siis köögivili maheda tootmisviisiga ja iseenesest see tootmisviis tähendab seda, et me anname taimedele kõik selle, mis nad eluks vajavad, anname looduslikul moel või sellisel moel, et see ei kahjustaks siis meie enda keskkonda, et see oleks nagu jätkusuutlik, et me suudaks seda ka edaspidi teha, et me ei kasutaks selliseid vahendeid, mis ei sobi meile endale hästi või ei sobi keskkonnale. Kas see maheasi on tulus? Kas ta tasub ennast ära või oleks palju lihtsam ja palju mugavam kemikaalidega möllata? See on väga keeruline küsimus selles mõttes, et nagu igas äris on olemas oma tasuvuse piir ka mahetootmises ja ilmselt see, mida väiksed teevad, ongi nagu selle piiri peal käimine kogu aeg, et kui on kehvem aasta, siis võib-olla ei taha hästi need kulud ja tulud niimoodi välja tulla, aga see aasta on olnud nagu selles mõttes taimede kasvuks väga hea aasta Eestis. See tähendab seda, et saak tuleb enam-vähem normaalne. Aga teiselt poolt see tähendab ka seda, et kõigil teistel on saak hea. Ja siis võib-olla hind on natuke madalam, kui ta muidu oleks. Kohalik inimene, tal peaks olema nagu endal valmis oleks seda mahedat tahte juba või otsida, et me ei tohiks seda nagu niimoodi peale suruda, sest sellest mahedast räägitakse praegu nii palju. Inimesi on, kes ei karda seda mahedust, kellel ei ole veel tekkinud allergiat ja kes tulevad põllu pealt ostma. Seal on ikka kindlad põhjused, miks osad inimesed juba otsivad mahedat. Et üks asi muidugi see, et tahetakse oma lapsele paremat anda või et siis on juba tõesti lapsel terviseprobleemid, et otsitaksegi seda puhast toitu, et püüda siis neid probleeme nagu vähendada. Et see on üks osa. See on natuke nagu heategevus, mis te teete siin? No oma mõttega ma olen püüdnud ka seda alustada just sellepärast, et oma lastele seda pakkuda, et oleks tõesti siis selline hea puhas toit olemas endal ka. Peale selle, et mahe ja puhas toit, umamekk. Mis asi see on? Umamekk on tegelikult välja arenenud sellest mõttest, et Võrumaa toidul võiks olla selline ühtne nimi, mis annaks kuvandi, millega saaks näidata, et ta on ka olemas. Mõte on selles, et Võrumaal tehakse ka süüa ja sellel on oma mekk. Jah, et selle hea maitselise toidu oleks võimalik, seda toitu oleks võimalik poes nagu lihtsamini ära tunda ka. Aitab jutust ka ja teeme tööd ka. No jah, eks see tahab tegemist. Ka ja porganditega on tore see, et keegi tahab osta, tulete põllu peale, kohe korjate üles porgandid ja müüte maha. Aga kapsastega teete ka kunsti siin, ma vaatan. Mul oli alati kade meel vaadata neid ajakirju, kus tehakse pisikese roodu sisse istutatakse kõik taimed niimoodi, et nad on nagu mustris koos, siis ma mõtlesin, et ma proovin ka. Ja siis proovitud nüüd punase kapsaga, mis on siis
niimoodi nurkadesse siia pandud ja siis lillkapsas ja brokoli siia keskele ja lehtkapsas läheb siis siit erinevad sordid. On siis püütud natuke seda põlluotsa teha niimoodi huvitavamaks. Ja siis on muidugi natukene siia pandud saialille ja tageetest ka, et ja see ei ole ainult ilu pärast jälle? See ei ole vist jah enam ilu pärast, et siin on nüüd see mõte ka sees, et proovida siis vaadata, kuidas seda kapsaliblikat natukene petta või, aga ta nägi selline väga selline väga eriline tõesti välja, et oligi tõesti kenasti niimoodi erinevad kõrgused, erinevad värvid ja tuli hästi välja see kapsa erinevate sortide selline erilisus, et no on praegu ka. Ma arvasin, et need on magusad tegelikult, kui ma vaatasin peale. Ei, need on soolased kastmed. Siin on siis õunakaste, kõrvitsakaste ja mustsõstrakaste ja veel on ka tikribasiilikukaste. Ja need on tegelikult siis sellistest oma ja asjadest, mis on püreeks tehtud ja millele on pandud lisaks igasuguseid selliseid maitset andvaid ürte ja vürtse ja siis on tehtud sellised kastmed, mida saab kasutada soolaste toitude juurde ikkagi. Milline enda lemmik on? Kui ma nüüd ausalt ütlen, siis tegelikult mulle meeldib väga kõrvitsakaste. Keskmine? Jah. See natuke oleneb sellest toidust, mille kõrvale teda vaja oleks. Et näiteks mingi sellise lihaasja juurde ma tegelikult vist eelistaks natuke seda küüsloogusemat varianti, et see on natuke teravam. Ja siis, kui on võib-olla mingi selline tailihane praad, et siis võib-olla tegelikult hoopis seda mustasõstra asja. Ei ole ühte lemmikud, mina võin öelda, minule maitseb mustsõstra oma. Ja põllult juba tühjade kätega ära ei lasta. Minu toidukoru saab uued sõbrad, porgandid.